I don't need to know Bello Oh che porche Allora abbiamo Show Go vs. Batako Nel 2018 3, 2, 1 Parte Show Go Ma questa è quella che ha fatto nell'Elimination E' uguale Chi è quello con la maschera ragazzi Non ho capito Mai capito chi cazzo è C'è una bella voce il Show Go I don't need to know I don't need to know Eccolo Eccolo Primo round di Batako Eccolo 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 Bello Oh che porche Che cazzo è un alieno Oh che bello Quanto cazzo è bello Quanto cazzo è bello Quanto cazzo è bello Quanto cazzo è bello Bello Mi è piaciuto il primo round di Batako E' incazzato Che sguardo serio Eccolo E' pulitissimo E' pulitissimo Porca troia Eccolo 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 Porca putana Oh Eccolo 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 Porca troia